raris katuek punika lambungipun I Jayaprana sané kiwa. Badal getih sumiring. Riwauné katuek tan mari raris pesu punika rahipuné dakating miik sumirit kawéntenan. Abannyané maimpugang. Katirasa ngebekin jagat punika amun getihipun I Jayaprana maimpugan. Mabededes tinggalun. Samalih tebonnyané punika boya jalih, boya ja mabo getih, kémaon mabo mambu dedes malun punika. Rebek kelih pada sig-sigan. Duaning kadi asapunika kawéntenané, tan mari ngawinang sedih kingking sigsigan punika para bekelé makasami. Pada ngeling abahnyané manungkayang. Makasami dané para bekelé punika ngeling sigsigan, samalih bahnyané punika nungkayang kawéntenan. Genter pater saorangan. Atur rinayang titiang né mangkin, risampuné padem rarisipun I Nyoman Jayaprana, mawastu wénten cihna ciri raris ring jagaté, kerub krebek saling sautin wiakti. Ya. Lumarep katon ring langit. Inggihan cihnané punika mawastu makalangan kadi rasa irika ring ambarané. Ya. Ujan raja né masria. Duaning dahat kabinawa ri sajeroning prabawanipun Nyoman Jayaprana. Tan pasamandana mawastu metu ujan raja pramangkin ring jagaté. Teja guling kungkung. Tiosan ring punika maka cihna ciriné mangkin. mangkin, inggihan teja guling, kuung-kuung, sami-sami raris medal makalangan. Sang Hyang Surya makalangan. Sané ngwetuang kadi nénten sepatutnyané kawéntenan jagaté, sabeh puniki deres pisan sakémaon kawéntenan Sang Hyang Surya. Sunaran Idané punika wiakti jeg kantun makalangan pisan. Kilep tadi prabawan I Jayaprana. Taler kawewehin raris antuk cihna ciri, kilat, tatit punika makalangan, sami-sami punika wantah prabawan I Nyoman Jayaprana sané kapademang wiakti durung-durung janten ri sajeroning sisip makaluir iwakipun. Ketug lindu Sasampunipun Nyoman Jayaprana ngemasin padem. Lan dumados sané mangkin wénten sida inggih punika rugenu, rugenu ikang jagaté. Ram, ram, tur riris aling. Napi malih linggih Ida Sang Hyang Baskara Dipati nénten medalang téja, ngringring ikang jagaté. Napi malih kawewehin antuk ujan sané gerimis pisan. Prabakane sami bengong. Adi asapunika kawéntenan jagaté, tan madé raris para manca, para mekeng, makasami, makasami nénten sida ngamedalang pawecana. Kadah ia ngucap alus. Duaning rasa asuh meneng pisan, dan dumadak raris sané mangkin wénten silih tunggil. Sida, sida ngaruntuhang pawecana sané alus pisan. Tan urungan manggih swarga. Waduh, Nyoman, Nyoman Jayaprana. Disubané siptané ané buka jani ada dini di mercapada. Pastika suba upadang Nyomané nemu ané magan swarga mangene nyentuh. Nyoman, Nyoman Jayaprana. Bina kalih Sang Prabu dumadi panjang. Yén buka kéné parilaksanan Nyoman-Nyoman, Pastika mula tuah Nyoman Jaya Prana ané madan beneh, ané madan patut. Yan buka kéné, ila kitané Nyoman, pastika Ida sanata subané ni malaksana iwang, duaning Ida patut kabaos tedong jagat ngetising gumi sakéwala di benengan janiné mula tuah Ida sané polih Nyoman, Nyoman Sumunglah ané beneh parilaksanan Nyomané. Sampun kagawenang Bang Rasa-rasa kapariangenan kawéntenan braya wargi makasinami ri sadakala ngantenang layonipun I Nyoman Jaya Prana. Raris, raris. Digelis punika kakaryanan Bambang. Layon kadi Duaning sangkaning parisolahipun patut punika menawi tesaning ngawasanayang tan péndah layoné manguliling kajantenannyané wénten irika ring paduon. Lumia penetrane reka. Napi malih yan teledek-teledek antik nénten ja padem durung lampus ipun Nyoman Jaya Prana kadi anak masale duaning ngidemipune kadi maramangan ring paduan. Nah. Mirib kedék ulap kayu. Napi malih yan parna yang raris, bibihipun nyunyur manis, kadi ipun masemu kedék, malih kadi ipun ngemu kenyem sané nyunyur. Angkabenen ban anong ban. Duaning kajantenannyané malami kawéntenan layonipun Nyoman Jaya Prana. Wénten ring genah pasaryan. Digelis raris katedunang ring genah bangbangé, turuning kaangkebin punika antuk anu mawarni barak. Sampun ilit. Sampun purna kaurugan. Irika raris para wargi lan Braya kantina maka sinamité. Ngremba inggian nedunang layoné, surmaning saka nyumawisang nyerkepang saka parisolah upacarané mangda prasida suksma. Kaurugin tigelis layonipun I Nyoman Jaya Prana. Kalantur raris sané mangkin Ki Patih Songgaling, sané mangkin dané mangandika. Kari Nyoman, Maman pamit. Hai, Nyoman Jaya Prana. Tongosang awak dini, jani manira lakar mawali. Tumuli majalan raga. Gelis antuk titiang nyaritayang, mamargi raris mangkin dané Patih Songgaling. Daka macané manukta. Rika raris yan uli dija ipun i macan. Wih, Déwa Ratu, pramangkin ipun magedaban punika nguber. Ada macan petang dasa. Ih, ngakeh-ngakehang punika ipun. Pamedalipun i macan jantos 40, yan punika wilangan. Ninut puri manyarap di jalan-jalan. Ngetut saparilampah dané Ki Songgaling punika macané sarwi ngubat abit irika ring salantanging margi. Rawuh maring pagemetan. Inggih, salantang pajalanipun sareng sami. Saget sampun wénten irika ring Désa Pagamatan. Mati. Riantukan ri pajalanipun, ri salantang pajalanipun, katutug ipun I Macan. Punika ngawinang pada padem timpalnyane kekalih. Rauh maring pamuteran. Ngraris. Punika kawentenannya sareng sami. Gegenconan ring sajeroning pajalanipune sampun rauh irika ring jagat Pamuteran. Tanjung Yening pawilangan pajalanipun kadi mangkin, sane dados tetujonipun sane kapungkur nenten wenten tios wantah Tanjung Serni. Sampun liwat. Inggihan Desa Pulaki kadi mangkin, sampun sida kalintangin ring ipun sang sareng sami. Sampun prapti. Pangulon di Carang Rata. Sane mangkin, maka sami sampun wiakti rauh irika ring wates desa. Sane katuju wantah Desa Carang Rata punika kawentenane sareng sinami. Celukan bawang sampun liwat. Sane mangkin uningayang titiang, sapamargine sampun lintang ring Desa Celukan Bawang. Tukad jurang Ring selantang pamargi raris akéh panggihin tukad, jurang sané kalintang madurgama pisan. Nah. Sampun rawuh ring Barongbong. Tur maning sané mangkin pamarginé sampun nincap Désa Barongbong wastannya. Iya. Énggal lampahé Sada kagesonan makasami sajeroning pamarginé. Kaget teka naga galang. Méméh Déwa Ratu Agung, nget saking napi saget pangrauh naga galak tur maning ageng pisan kawéntenan lipiné punika. Mangalilit mati ruangé lelima. Méméh Déwa Ratu, saka manglit tur maning nyototin kawéntenan lipiné punika, makasami makatah ruangé padem wantah lelima. Buin tuara bakat tawang. Samalihnyané indiké punika nénten dados kabalakara. Peteng diri buin mati. Mawastu raris malih petang diri, wadwané sané ngemasin. Tumolih majalan encong. Yadiang ké kadi asapunika, tan rered-rered punika pidabdab mamargi mawali ka puri. Teka di Ketapang Udu. Sayang-sayang ngéncolang pamargi, kancit rauh raris ring Ketapang Udu. Nipi gedang kaget teka. Sakémaon sasampun rauh Kakiat makasami duaning wénten lipi gadang sané nyadang. Manujahé. Mati rowange ben dadua. Duh, Déwa Ratu sakasa nyegutin lipi gadangé punika. Mawastu malih kekalih. Banjaké sané ngemas. Dan kocapan ya di jalan. Sané mangkin uningayang titiang, para petajuh, para pangiring, dané patih saunggaling punika sampun raris mamargi budal. Suba teka jani mulih. Digelis raris pamarginnyané, makasami sampun rauh ring paumahannyané suang-suang punika. Nelayan sari kecapan. Sané mangkin uningayang titiang, mungguing kawéntenanipun Ni Nyoman Layon Sari raris. Atene makesiab suwung. Riantukan sué pun manyantosang rasa kesiab-kesiab, rasa suwung mamung punika kawéntenan ring manahipun Ni Layon Sari. Manganangin jaya prana. Ritatkala rarisipun ngenehang pajalan somahipun Ida Nyoman Jaya Prana. Baya mati. Bali Kesiapan bayunipun I Nyoman Layon Sari, satwaluya Jaya Prana sampun mati kawéntenanipun margi kauh ring Désa Luk Terima punika. Gowake masliwang. ngresin manah kawéntenan mangkin. Riantukan ipun I Kedis Kuak Megala pas liwerné mangkin. Mangala palo mamunyi. Wiakti ngegala ipun mamunyi tan papegat, punika maka cirinnyané. Duur umahé ngegala. Napi malih ngegaok utawi mamunyi ipun duur umah sané kapirengang sané mangkin. I Layon Sari ia pesu. Yes, kawéntenanipun Ni Nyoman Layon Sari. Pesu-pesuipun ngampak jelanan, mangdanyané pastika kapireng munyin ipun iguang. Maninga, ningahan orta. Sabinanipun natasang munyin I Kedis Kuak, mangdanyané sida ipun ningeh orta. Néné jani kocap prabakalé teka. Duaning ipun sampun ningehang paramanca prabekel sané lunga kauh katarima, sampun, sampun mangkin pada mawali. Iya. Kagiatan anak mentang. Wiakti kadi kagiat, duaning wénten kakanten anak sané liwat. Ni Layon Sari majinjing. Irika raris dané Ni Layon Sari nyagjagin anake punika. Maman ko titiang matakon. Duh, Paman, Paman, ampurayang titiang gegéson mataken ring Maman. Kocap prabekelé rawuh. Duaning sampun sué pamarginé katarima, Jakti, jakti, prebekel, kocap sampun rauh. Bali Nyoman. Dané dija. Duh, samalihnyané somah titiang Beli Nyoman Jaya Prana menawi ring dija dané. Déréng prapti anaké agung angucap. Inggih duaning belin titiang durung rauh karena kadi sapunika pitakén dané Ni Layon Sari, tumuli kasawurin dabdab olih sang sané pati.